ยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยควรนั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับเมื่อเปิดที่เก็บของในศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของท่านก่อนที่จะลงจากเครื่องท่านสามารถรับกระเป๋าได้ที่สายพานหมายเลข 6 ค่ะผู้โดยสารทุกท่านที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยจนผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองและพิธีการศุลกากรในท่าอากาศยานนี้ยกเว้นท่านจะเดินทางต่อไปยังเชียงใหม่เชียงรายกระบี่ภูเก็ตหาดใหญ่หรือสมุยพิธีการศุลกากรจะกระทำเมื่อท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางแล้วการบินไทยและสายการบินร่วมกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สและกาแฟกัปตันศึกษาและเรือทุกคนขอบพระคุณท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้การต้อนรับท่านอีกท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Suvarnabhumi Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fastened seatbelt has been turned off. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and the passengers from possible injury. Please check your personal belongings and travel documents before leaving the aircraft. You may claim your baggage from carousel number 6. All passengers entering the Kingdom of Thailand must clear immigration and customs at the airport. But for those going to Chiang Mai, Chiang Rai, Krabi, Phuket, Hat Yai or Samui, customs clearance will take place at your destination. Thai Airways International and Airlines, together with Bangkok Airways and Galway. Captain Sixai and other crew would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again. For more information about Thai, please go to our website at thaiairways.com. Thank you. สวัสดีค่ะ